Saking anom jur dabdabang Inggih, né mangkin atur uningayang titiang, mungguing runtuh wecanan Ida Sang Maha Prabu Mesir Purané. Uduh, néké kita ajak makejang, wénten wiakti unduk bebaosé, wit kari wimuda, nu maraga anom, sandang, wénten ané gumanti dabdabang. Majanji ring anak istri. Indik sakawéntenan daging pidabdabé tusing ja doleh. Dinapkalaning ngrereh ané madan anak keluh, ngrereh ento anak kaistri. Mangastawa yang samara. Anak kemula tetuah daging kapatutan ring sajeroning pajalan kauripané, dikenjekan ngrereh ané madan anak keluh, madasar ban taler unduk semarané ané kastawa ring sajeroning keneh. Kéto patut tetang kalih. Wiakti tetuah pinakaning anggén dasar, dinapkalaning nglarang ané madan semara indria, ulih sangkaning dikeneh pang pada demen saja ajak kadadua. Sadurungé pacang mrabi. Buina liu pesan maka sajané unduk kawéntenan dinapkala sakondéné gumantiné nglarang ané madan grehasta asrama, marabiané tuah sajané. Pangaceping sampun patut. Yén tejani tuah gegampangan ban nira ngraosang kading I Déwa, luiring daging pangucap ané luh, ané lanang taler yén teka ané luh demen, Né lanang taler masih pang demen, sing dadi ngulurin, keneh mamaksa-maksa, dinap kalaning punika ngalap rabi. Siang dalu. Ngacep tawang. Buina ada ring sajeroning daging geguat anake mapikuren, anake marabian, lemah peteng, pangrastitine ane utama pang sida setata satia, kukuh ring daging wecana, kukuh taler ring daging wicara. Sanatanone mangda mulih. Apa ane makada tuah manira sida ngraosang kaketa? Sawiréh ring sajeroning anake mapikuren, luiring sentana, to mula sandang aptiang pang sida ja, ri sajeroning pawetuan ya isuputra, nganutin daging sastra ane madan luih gunawane mawi guna taler ring sajeroning keluarga. Yaning ada wénten ciri. Kapasuéca Yén suba ja lantas mrasidayang, madasar ben setata rumaket adung ring sajeroning keluarga, pepineh, panglaksana rauhing tinucap, sinah wénten taler praciri ané maosang sida kapasuécayang luiring di sajeroning pakeneh ané kakenehan. Pawarengane adungan. Duh kita nanak Sang Prabu Widéwa, sang sané mamedek tangkil katekaning manira. Né jani ada buin lanturang manira ngraosang unduk ring sajeroning dasar mapikuren. Ada lantas ané madan pawarangan. To masih sandang adungang jani. Wau kéngén anggén rabi. Yéning suba lantas mrasidayang kabaos adung, sang sané ngrupaka anaké buka I Déwa, katekaning anaka istri ané gumanti ambil I Déwa di kala ditu, kasengguh sida lantas suba I Déwa kaanggén kurenan. Upakara ané puputang. Kéwala da nyén masing sapang kading ragan I Déwa wénten ring sajeroning sapajalan. Anaké mapikuren ané mula pinih utamané tetuah upakara. Luiring daging bebantenané ané utama to pinaka dasar dinakalaning iraga mapikuren. Sapelahing alat rabi. Nah, dadi tuah saja buka akéto buat kawiaktiané di gumantiné anaké buka I Déwa ngalap ané madan kurenan. Ngawé tepatemuné pasti. Kéwala ada tuah buin amatra tuturang manira katekaning I Déwa. Ring sajeroning pamargin anaké mapikuren madasar masih taler. Antuk sasih dinané pang nyak dadi unduk patemuané to kapastikayang nemokang ané madan rahayu. Acembuana ring Sang Ayu. Yéning makejang ento suba mrasidayang lantas kaisinin katekaning I Déwa, sinah ring sajeroning kawéntenan anaké luh sampun taler sayaga. Sawiréh I Déwa suba muktiang luiring papatutan anaké mapikuren. Semara gama pastika. Apa buin buat kasujatian anaké déwa ngalap anaké luh totonan, madasar unduk ulih kapisenengan I Déwa ring sajeroning manah, satia nulus saja anaké buka I Déwa nglarang ané madan semara gamané. Pada glarang sareng rabi. Kéwala ada patinget manira katekaning anaké buka I Déwa. Sing dadi tuah I Déwa dogén ané nglarang unduk semara gamané demen ring sajeroning keneh. Kéto masih ada anaké luh buka kurenan I Déwa. Pang saja sumeken keneh iané demen katekaning ragan I Déwa. Saking adung. Patamuné. Yén suba mrasidayang antuk adung kawéntenan I Déwa ngelah pamirasa, sinah di pamaragaté taler sida setata nemokan karahayuan I Déwa katekaning rabin I Déwané.